Doctor ni gari o. O Tiprasa komol wngkha. O Tiprasa dopha Ishwarni obisas chajak, Bhagwanni obisas chajak. O Tiprasa takhuk song komol wngkha. CPM ni culture no yakadi. O CPM se thwi sara borok kuno siniya. Takhuk bai takhuk bo siniya. Chwng o mono jinis no poriborton ma khailainai. Aboni bagwi no ang sao je o takhuk song norok sisa bai sidi. Chwng takhuk bai takhuk ta bulai sidi. Chwng takhuk bai takhuk ta bulai sidi. Jora sokpaikha. CPM ni culture no yakadi. O CPM se thwi sara borok kuno siniya. Takhuk bai takhuk bo siniya. Chwng o mono jinis no poriborton ma khailainai. CPM wngkha sontras, CPM dangabas, CPM mane khuna khuni, CPM mane rokto hana hani. Aboni bagwi no o CPM ni culture no norok yakabai di. Takhuk bai takhuk sini di. Chwng ek jaga tongna nangnai. O hawa no ma thwinai. O hawa no ma thangnai khajani takhuk tei bukhuk song. Abaino tini jara GB o khlai tini jara serious condition. Chini Mongol Babu, chini state ni Vice President Janajati Morcha ni. Tei khoroksa tongo chini takhuk Rothindra Debbarma, bobo serious condition. Jebebe bukha omanobik, mo munusoni kun jagaya. Posu rok se mutwi khayo. Posuni soman. Ang sanai, agami dino biroto tongdi, chini sakao thwi hor tongo. BJP maya hwnwi kuno kwrwi, BJP bo khai mano. Hai phano chwng o lamao thangya. Chwng poriborton naio. Chwng poriborton. Chwng somaj poriborton. Chwng sudu power poriborton ya. Chwng somaj poriborton khaio. Chwng o lamao thangya. Chwng hamjakma rinai. Hamjakma, je borokno hamjakma rikha, o hamjakma mannai. Chwng nofrot khaiya chwng. Borokno bu tokyo khaiya. Kintu chwng khaimano chwngbo borok. Chini bwsago bo thwi hor tongo chwngbo mano. Hai phano chwng message rio chwng hamjakmani bagnai. Hamjakmani, hamjakmano rinai. Aboni bagwino jotto takhuk songno ang koyo. Agami dino biroto tongdi, biroto kwrwi hwnkha khai agami dino sasti oboisoi mannai. Kintu ain kebo phano phiyoklak. Tini je je borborchito je ghotona khaikha, je selengma sisa ghotona khaikha, agami dino kebono phano phiyoklak. Belai belai hambai joto media rok. Actually, tini belai khe chini chaya jora no hwnmani khlaio. Tamni hinkhe tini media coverage khlaina thang tini o Hejamara bwkhago chini media ni khoroksa tongo Komol Kanti Tripura. Bo coverage khlaina thang tini o, bo aro themrang rok bai bujakmani no twi chwng oro hospital o phaikha, tei bo bai chwng malaina phaikha. Kokborok Media Forum ni wngwi chwng phaikha, tei yango chini yango tei khoroksa chini takhuk bobo tongo, chwng bai baksa media o no. Tei chwng obo hai kheno chwng khoroksa tei khoroksa no chuba laina nango, tei media rok no specially ang tini omo hai teisa sana muchungo. Jesa phano wngthun, jesa phano wnglaithun, media rok borok rokni kaham hamya sana bagwi se borok lukurokni bagwi thango thai. A jaga o sabo tamo wnglai tonglai, tamo khlailai tonglai, abono nainani nangya. Media rokno komse kom kebo jodi amo hai khe yagrwi tongma tongkha khe, abo belai khe chaya. Tei chwng kubun salrogo, phainai salrogo chwng bahai khe chini borok rokni nangmani jorao chwng bachai manai, omo haino jodi wngwi tongkha khe. Abono chini kaisa belai khe kok kotor swngmung. Phainai salrogo omo hai kheno media rokni sakao jodi yak tisajagwi tongkha khe, chini borok rokni bagwi sabo kok tisanai, sabo kok pirnai, sabo kok sanai. Aboni bagwi chwng belai khe khadujak. Tei obo hai khe chwng chini lukurokno chwng koina muchungo. Obo hai khe tei kubun salrogo, phainai salrogo ta wngthun. Tei obo haino jodi wngwi tongkha hwnkhe, chwng media ni wngwibo chwngbo belai khe kotor step naharnani bagwi chwng ma chaitoknai. Tei tabuk last obono chwng sana muchungo, phainai salrogo tei waisa omo haino jodi nukjagwi tongkha hwnkhe, jesa phano wngthun chwng kotor yapri sena bwkhak chwng ma thangnai. Aboni bagwi lukurokno koi naharnai, tabuk o jorao chwng koinai, kintu yagulo chwng koi manglak, aphuru chwng chini samungno chwng khlainani badhyo wngnai. Tei abo hai kheno lukurokno sanai, norok belai khe socheton tongdi, tei media rokni saka yak tisanani swkang uansukdi. Tamni hwnkhe belai kotor majra sago kwlainani chances tongo. Aboni bagwi jotoni thani koimung phainai salrogo kwbangma election rokni coverage rok wngnai, kwbangma campaign rok cholinai. A jora rogo chwng uansugo media rokni sago kebo akromon khaiglak hinwi, kebo yak tisaglak hinwi, obono nong thani kaisa asa khlai naharo. Tai jodi no amo hai kebo khlai no tong hwnkhe norok bo muitu narwkdi je media ni phan oro phunukjagan. Aboni bagwi norok jotono no obo kaisa koimung se, norok jotono chaitok laidi, media rok sago amo hai kono dino khlai di.